żeglarstwo na polskich rzekach i jeziorach z rokiem każdym zdobywa sobie coraz większe zastępy zwolenników. Po trudach codziennej pracy na wodzie i w słońcu szukają ludzie odpoczynku. Wyszkolenie żeglarskie zdobyte na kursach i obozach jest zaprawą do żeglarstwa morskiego. Młodzi żeglarze polscy zasilą kiedyś kadry marynarki handlowej, wojennej. Piękny sport wodny kryje w sobie źródła mocy i tężyzny. Pomorska od wieków była nasza, będzie nią zawsze. Lud kaszubski w znojnej pracy rybackiej nie zapomina ani przez chwilę, że ojczyzną jego jest Polska. Dzieci kaszubskie urodzone w wolnej Polsce. Płonącymi zachwytem oczyma patrzą na zbrojną moc swego kraju. Dziecinne dłonie biorą wtrugany z drzewa karabin i marzą o tym, że kiedyś będą żołnierzami polskimi. Morza odepchnąć. Przeszło 3/4 naszego handlu zagranicznego idzie przez morze. Ruch w porcie handlowym Gdyni jest ogromny i nie ustaje ani na chwilę. Thank you.
bezcenną granicę morską musimy ją skutecznie zabezpieczyć. Zbrojni na lądzie i w powietrzu, rozbrójmy Polskę na morzu. Miłość do morza poparta dobrze zrozumianym interesem narodowym wyraża się w jednym pragnieniu. Chcemy być silni na morzu. Cały świat powinien wiedzieć, że naród polski pragnie rozszerzyć swój stan posiadania na morzu i za morzem. Mamy rozkaz się utrzymać, albo na dnie wlec, albo na dnie kolorem lec. Morze, nasze morze, wiernie ciebie będzie mamy rozkaz się utrzymać, albo na dnie twoim lec. Żadna siła, żadna burza nie odbierze Gdyni tak. Ładna flota, choć nie duża, szczerze czujnie w sercu bra. Mamy rozkaz